Tere hommikust veel. Et ma vaatan päris palju personaalse riigi huvilisi on jäänud kuulama. Et esmalt, kes on kuulnud sõna personaalne riik või kahte sõna õigemini? Kes ei ole, võib-olla niimoodi on lihtsam. Kõik on kuulnud. Aga kui te mõtlete personaalse riigi peale, et mis on näiteks esimene märksõna, mis teil sellega seoses pähe tuleb? Andmed. Veel midagi? Väga hea, suurepärane. Ma esitlen ühe väikese küsitluse tulemusi. Et tegelikult me võtsime kätte ja küsisime inimeste käest ka, et seoses personaalse riigi mõistega, siis 1000 inimest vastas, et mis on need märksõnad, mis neile sellega seoses meenuvad. Et nemad küll ei teinud seda nagu nii-öelda tühja lehe pealt, et tegelikult oli 9 märksõna ette antud ja siis nendest pidi 3 valima. Ja tegelikult esimesena tuligi välja siis see kodaniku keskne või inimkeskne, siis on läbipaistev, mis tegelikult tuletab meile nähtavasti kõigile meelde, et isegi kui me teeme sellist inimkeskset ja hästi mugavat digiriiki, et siis me peaksime kindlasti väga selgelt mõtlema, et oleks aru saada, et inimene ka aru saaks, mida tema andmetega tehakse ja nii edasi ja kättesaadavus. Ja mis on hästi huvitav, on veel see, et jah, oli ka hulk inimesi, kes ei osanud üldse öelda, et mis seostub personaalse riigiga, aga see 2%, kes tõid välja muu, et siis pigem olid need sellised negatiivsed märksõnad, et kontrolliv ja luurav ja no ühesõnaga selline orvellik. Aga kuidas meie oleme siis ametnikena või mõelnud, et mis asi see personaalne riik võiks olla? Ehk et tegelikult ta ei ole ju selles mõttes võib-olla mitte midagi uut, et sellest on võib-olla teiste sõnadega ju räägitud päris palju, kas või see sama digiühiskonna arengukava kuni aastani 2030, ka seal on hästi oluline roll kasutajakesksusel, hästi oluline roll sellel, et kuidas inimene on rahul digiühiskonna või üldse ühiskonna teenustega ja nii edasi, aga et võib-olla õigem olekski öelda, et me oleme teda nüüd natukene pakendanud ja mõtestanud teist moodi kui võib-olla seni. Ja tõepoolest, et nagu siit algusest peale juba proovinud, kas ma võin liikuda ka, eks? Aha, väga hea. Proovinud olla sellised hästi inimkesksed. Ehk et tegelikult mõte on siis selles, et inimene ei peaks üldse mõtlema ega tajuma sellele, et mis toimub kõik siin veepiiri all, aga inimese jaoks riik ongi tegelikult eelkõige tema võimalused ja kohustused ja andmed. Ehk et inimene saaks igapäevaselt elada oma igapäevast elu, samas kõik asjad saaksid hästi mõnusalt ja sujuvalt aetud ja niimoodi, et inimene peaks mõtlema, millist teenust mingisugune asutus osutab, millised oskused äkki üldse nendel inimestel on, kes teenuseid osutavad, millised seadused reguleerivad, kas see on üldse kohaliku omavalitsuse teenus või riigi teenus ja nii edasi ja nii edasi. Ehk et kogu see nii-öelda riigi aparaadi keerukus, mis isenesest ju ei tohiks ka ülemära keeruline olla, on inimese jaoks peidus. Aga et inimese jaoks ongi siis näha tema võimalused, andmed, kohustused. Ja see jäämäe tipp väga sooviks, et see oleks sellise 6 märksõna kaudu siis tajutav või et kui ametnikud ehitavad teenuseid, et nad mõtleks sellest, et oleks päriselt inimkeskne, ehk et ta lähtuks kas inimese elu või ärisündmusest, et ma ei tea, kui inimene näiteks abiellub, kõik asjad saaksid korra kaetud võimalusel proaktiivselt või kui inimene otsustab äri alustada või juba on äri tegemas ja on vaja esitada erinevaid deklaratsioone ja nii edasi, et need deklaratsioone ei oleks must miljon, et andmed, mis on juba korra esitatud, et neid uuesti ei küsitaks. Siis lihtne ja mugav, no, ehk siis intuitiivne, kättesaadav, tegelikult siin on väga tore, et siin tulevad ikkagi pisut need samad märksõnad välja, mis inimesed ise arvasid, et milline personaalne riik on. Ehk kättesaadav tõepoolest erinevates seadmetest proaktiivne, nagu juba mainisin, mis inimeste puhul eriti märkimist ei leidnud, aga see tähendab seda, et riik juba pakub midagi enne, kui inimene üldse oskab küsida, on ta siis eraisiku või ettevõtja rollis parasjagu. Ja usaldusväärne ja võimestav, et usaldusväärne, nii selles mõttes, et teenus on küberturvaline, ta on läbipaistev ja arusaadav ja see võimestav on tõenäoliselt siis see märksõna,
mis tekitab enim võib-olla küsimusi, et minu mõelest üks iljutel üks artikkel ka sellest, et keegi oli kuulanud ühte konverentsi, ei saanud üldse aru, mis asi on võimestav. Ehk et tegelikult mõte oleks selles, et kui näiteks eraisikuna oled sa jaganud oma terviseandmeid, et siis tegelikult sa saaksid riigile või siis vastavalt teenuseosutajale, vastavalt saaksid siis soovitusi, et kuidas edasi veelgi tervislikum olla või mida parandada oma käitumises või siis kui sa oled näiteks maksuandmed õige aegselt esitanud ja nii edasi, et siis riik võib-olla saaks sulle jagada nippe, et kuidas veelgi paremini äri teha. Ehk et siis personaalses riigis ongi see avaliku sektori keerukus inimese jaoks peidetud, kõik asjad saavad aetud siis kui vaja, võimalikult lihtsalt ja võimalikult vajaduspõhiselt. Aga kui kaugel me tegelikult Eestis personaalse riigiga oleme, et nagu ma ütlesin, et see ei ole mitte midagi uut, võib-olla see mõistena on pisut uuem, aga tegelikult esimesed eru- ja ärisündmusteenused on Eestis juba kättesaadavad. Kui ma nüüd hästi kiiresti räägin, siis ma saan pärast ühte teenust näidata ka. Aga tegelikult on juba pisut lihtsam näiteks Eestis abielluda, saada infot selle kohta, et kui sul laps sünnib, et mida sa tegema pead. Väga palju asju on juba proaktiivselt, kui laps sünnib. Ja mis on kõige ägedam on see, et Eestis on üle 99% teenustest digitaalselt kätte saadavad. Kas keegi teab, mis teenus, nagu selline suure oluline teenus veel ei ole? No, vastavad need, kes... Okei, aga tegelikult siseministeerium liigub selles suunas ka, et siis 2024. Aasta lõpuks oleks võimalik lahutada ka niimoodi, et füüsiliselt ei pea kuhugi kohale minema. Nagu ma ütlesin, teenustes on oma jagu juba proaktiivsust. Andmehaldus on kindlasti teinud meil tubli sammu edasi ja selleks, et tõesti asjad oleksid läbipaistvad ja usaldusväärsed, on olemas andmejälge Eesti ees, nõusoleku teenus. Ja nüüd selleks, et kõik see asi uuesti saaks sellise korraliku ja konkreetsema raami, on siis praegu koostamisel valge raamat koos rakenduskavaga. Seda, et miks seda lähenemist oleks vaja muuta, senisele, ma ei tea, riigihaldusele või üldse sellele, et kuidas see digiühiskond toimind on, et tegelikult inimeste ootused on ju aasta-aastalt järjest suurenenud ja meil on ju hästi palju inimesi suureks saanud niimoodi, et nad ei ole kunagi pidanud käima ei maksu- ja tolliametis mingit deklaratsiooni esitamas ega üldse pidanud ühesõnaga füüsiliselt käima mõnes ametiasutuses kohal selleks, et mõnda teenust saada. Samas tegelikult elu läheb kogu aeg järjest keerukamaks, aga teisalt jällegi ühiskond vananeb, meil ei ole nii palju ametnike tõenäoliselt ühel päeval enam pakkuda inimestele nende teenindamiseks. Samas erasektori teenused, Bolt ja nii edasi ju tõstavad inimest ootuseid ka sellele, et kuidas siis riik peaks oma teenustega toimetama. Andmed, et siin enne väga kenasti nimetati, et noh, personaalse riigiga seostuvad andmed, et tegelikult ongi, et andmed meil on hästi palju, aga me peaksime nendega nüüd hästi oskuslikult ja mõistlikult ümber käima. Ja tehnoloogiline pööre tehisintellekti valdkonnas, millest me ei saa üle ega ümber, mis siin viimastel aastatel või eelkõige viimasel aastal on toimunud. Ehk et tegelikult need on nagu need kuus peamist asja, mis meid sunnivad võib-olla natukene teistmoodi tegutsema, kui me seni oleme teinud seda. Aga selleks, et tõepoolest ei realiseeruks see, et kui öelda personaalne riik, et inimestele tundub, et tegemist on ülekontrollitud, ülehooldatud ühiskonnaga, et siis on hästi oluline see, et personaalses riigis me peame arvestama sellega, et inimeste privaatsustunnetus on erinev. Ehk me peame selles mõttes erinevalt lähenema. Ehk et mõned teenused ongi inimeste jaoks personaalsemad kui teised, sõltuvad siis inimese enda valikust, siis inimeste andmed. Ühelt poolt peab muidugi inimene hoolt kandma selle eest, et andmed, mis on riigil tema kohta olemas, oleksid õiged, oleksid korrektsed, aga samas meie siis riigina peaksime vaatama, et need andmed oleksid ka hallatud, analüüsitud ja nii edasi vastavalt sellele, kuidas inimesel vaja. Siis lisandväärtusega teenused, ma usun, et need, kellel on viimase, ma ei tea, 10-15 aasta jooksul laps Tallinnas pidanud lasteaeda minema, see teab seda, et see on üsna keeruline, on see lasteaia koha leidmine ja nii edasi.
aga tegelikult miks see võiks tulevikus niimoodi olla, et ma ei peaks tegutsema selle nimel, et mul oleks laste ja koht lapsele olemas, vaid hoopis, et tegelikult omavalitsus koostes, kohalik omavalitsus koostes siis era lastehoiu teenuse pakkujaga pakuvadki mulle lastehoiu teenust, et ma saaksingi leida oma kodule lähima mõistlikus hinnaklassis ja nii edasi lastehoiu teenuse ja võib-olla sinna juurde ka mingisugused lisandväärtus pakkumine, ma ei tea, päris võib-olla lasteaia ealist ei peaks bussiga kohalik omavalitsus lasteaeda sõidutama, aga kindlasti on seal asju, mida saaks lisaks pakkuda siis sellele põhiteenusele. Siis tehisaru laialdasem kasutus, et ma saan aru, et krattidest ja kõigest muust kuulete õige pea, et sellest ma väga palju ei räägi. Ja siis teenuste ajakohasus ja efektiivsus, et mulle väga meeldis, et siin enne räägiti ka teenusdisainist ja nii edasi. Ehk et tegelikult lähtuvalt sellest, mida inimene päriselt vajab, kuidas tema vajadused ajas muutuvad, peaksime me ka oma teenuseid pidevalt uuendama. Nii. Sellest, milline on inimkeskne teenus personaalses riigis, ma juba rääkisin. Ja kuidas siis see personaalne või inimkeskne teenus personaalses riigis inimeseni jõuab? Ehk et võib-olla oluline ongi see, et seadme kaudu, mis on inimesel kaasas, vajadusel on siis teenuse kasutaja tugi ka kättesaadav 24/7, mitte ainult teenus ise. Loodetavasti inimkesksel teenusel kasutaja tuge tegelikult vaja ei ole. Ja lõpuks on see, et kasutusel on alternatiivsed kanalid. Et tõenäoliselt ma arvan, et keegi ei arenda oma teenust enam ainuüksi niimoodi, et oleks kättesaadav desktop-lahenduses, et tegelikult mis inimestel kaasas on mobiiltelefon. Ehk lähtuvalt sellest siis peaks olema ka teenus arendatud. Ehk et teenus võiks olla arendatud niimoodi, et oleks kasutatav erinevates kanalites ja arendatud siis kanaliagnostiliselt. Eesti teed ma vist enne ei maininud, aga tegelikult meie uhke digivärav nii eraisikute kui ettevõtjate jaoks. Ja tegelikult maailmas üsnagi ainulaadne asi, millega meie tõenäoliselt vägagi harjunud olema. Aga tegelikult olulise info leiab siit kõik kenasti üles ja siin saab igasugu asju ka tegema hakata. Näiteks saab siin alustada abiellumist. Nii. Ja nagu ma ütlesin, et siis teenus peakski olema lihtne, kergesti kasutatav, intuitiivne. Ehk et selle abiellumise puhul siis on ka tegemist ühe esimestest elusündmusteenustest. Ja siin on kenasti näha ajajoonel, et mis sammud on vaja selleks astuda, et abielluda, avaldus esitada, partnerilt muidugi nõus oleks saada, kinnitada aeg ja koht ja siis lõpuks minna füüsiliselt kohale abielu registreerima. Et praegu see samm tuleb füüsiliselt teha. Siia vahele on, kus juures erinevad sammud veel tegemisel, arendamisel, näiteks dokumentide vahetus, kui abielludes nime muuta ja nii edasi, et mis praegu veel ei ole kättesaadavad. Aga selleks, et abielluda, tuleb minna rahvastikuregistrisse. Et praegu on siin üks väike tüütu sammukene, et ma pean siit kaudu uuesti sisse logima, isegi kui ma oleksin olnud Eesti eesse sisse logitud. Aga meie kolleegid Riiast on lubanud, et see asi läheb ka, muutub mugavamaks ja kasutajasõbralikumaks. Tegelikult ongi väga lihtne, et siin samamoodi tuleb siis valida avaldus ja alustada avalduse täitmist. Riik enne ütleb, et tegelikult lugege selgitused hoolikalt läbi ja et abielu ei ole ainult lust ja lillepidu, vaid seal on ka kohustused. Aga nüüd ma igaks üks ütlen, et nagu kõik teavad, isikukood ei ole Eestis mingisugune tohutult salastatud teave. Ehk sellepärast ma seda näitan ja nüüd teine inimene on tegelikult täiesti teadlik, et ma näitan tema isikukoodi. Ja siin, mis on oluline, on see, et see teine inimene, kelle andmed ma siia sisestama pean, ehk et tegelikult ma just kui teen abielu ettepaneku, elektroonselt, et tema peab olema Eesti rahvastikuregistris, et kui ta ei ole seda, siis sa pead seda ikkagi endiselt nii-öelda vanamoodsalt tegema. Nii, ja isikukood peab klappima nimega.
järgmise sammuna saangi juba valida selle, et milline saab olema edaspidi perekonnanimi nii minul ka siis, kui ka siis tulevasel abikaasal. Et, ja siin nunnu, saab ka valida selle, et milline siis perekonnanime kombinatsioon olema saab, et kas ta on niimoodi või niimoodi. Või siis üldse sootunnusega, et vastavad siis aina slaavi keeltes või leedu puhul täpselt samamoodi, on siis erinevad võimalused võimalikud. Niimoodi on kuidagi lühem. Nii. Kui nimi on valitud, siis saab valida, milline on varasuhe. Tegelikult siin on ka ära kirjeldatud, mida tähendab siis vara ühisus, mida tähendab vara juurdekasvu tasaarvestus ja mida tähendab vara lahusus. Valime vara ühisuse. Ja siin ka veel kord tegelikult tuletatakse meelde, et sa oled selle valiku teinud ja tegelikult, et sa saad ka päriselt aru, et mida see valik tähendab. Siis tuleb otsast alustada. Tema peab ka ikkagi selle kõigega nõus olema. Tema küll ei pea seda algusest peale täitma, aga kui me jõuame järgmisesse või ülejärgmisse sammu, siis on näha, et millisel kujul tema selle info siis saab. Siin ma saan valida selle, et millises omavalitsuses ma soovin abielluda, et vastavalt ka see, et kõik, mida sa saad valida ju, kui sa lähed füüsiliselt seda avaldust esitama, et kas asutuse ruumides, väljaspool ruume, kas pidulikumalt, vähem pidulikumalt, pidulikumalt ikkagi kord elus ja fotograafi näiteks soovin. Aga siin on nüüd oluline see, et ja siin saab valida kuupäeva, 30 päeva ette, 13 on natuke õnnetu kuupäeva, võtame 14. Ja siin on lihtsalt oluline see, et tegelikult see info jõuab siis kohaliku omavalitsuse töötaja lauale, aga pärast seda tuleb väike meilivahetus teha ja tõepoolest kinnitada, et see kuupäev kellaaega kõik sobivad, aga siin samamoodi arendus on veel töös, et teha see osa ka automaatsemaks, et abiellujatel oleks lihtsam. Ja nüüd ei ole midagi lihtsamat, kui lihtsalt üle kontrollida, kas andmed on õiged, seal hulgas siis varasuhe. Ma kinnitan, et see on tõepoolest meie ühine soov. Ma ei kinnita seda tegelikult Hannese eest, et tal on tegelikult siiski võimalus ka veel ei öelda ja ka muuta nagu erinevaid asju. Nii, minul on see esimene abielu. Ja siin on oluline see, et kui juba Eestis olla abiellunud, siis tegelikult abiellumisavaldust esitada ei saa niimoodi, et enne tuleb ikkagi lahutada, et selles mõttes need asjad käivad ikkagi vägagi käsikäes. Ja ma küsin kiiret vahel, see on selline väike nii-öelda kontrollküsimus lihtsalt. Et selles mõttes, et see info, isenesest kui on Eestis on abielu sõlmitud, siis on see kõik olemas, aga lihtsalt väike reaalsus check. Ja. Kui ta on välismaalane, kuidas kontrollib tema eelnevat abielulisust? Sest see, et ta on sinna Eesti registrisse kantud, ei tähenda seda, et ta on varasemalt mingi sariabielluja näiteks olnud. Ja see on kus juures tegelikult täpselt sama teema nagu praegu, et kui minna ka füüsiliselt seda avaldust esitama, et tegelikult sellisel juhul see kontroll toimus samamoodi. Et selles osas kahjuks või õnneks erisust ei ole, et seda andmevahetus sellisel kujul teiste riikidega ei ole ja tõenäoliselt 100% see ei ole ka mitte kunagi võimalik. Nii, siis sooviks abielu, paperil ikkagi enne, et selline. Nii ja siin on siis. Ja nüüd tegelikult ei olegi mitte midagi lihtsamat, kui maksta ära riigilõiv, mis on 30 eurot. Kuna 3 minutit on enda aega, siis ma ei hakka maksma praegu. Ei tee. aga tegelikult see nüüd ongi oluline siin puhul see, et selleks, et tegelikult Hannes näeks seda abiellumisettepanekud siis või avaldust või kuidas me soovime teda nimetada, et minul peab olema riigilõiv tasutud ja sellisel juhul ta saab öelda kas jah, ei, ignoreerida. Kui ta ignoreerib seda, siis 30 päeva jooksul automaatselt tühistub see abiellumisettepanek. Saab muidugi alati otsast alustada, aga seda 30 eurot, mis on siis riigilõiv, seda automaatselt tagasi ei saa.
et selle jaoks tuleb eraldi avaldus esitada. Aga kui kõik klapib, siis tegelikult ma arvan, et see võtab umbes 5 minutit aega. Et tavaliselt üldjuhul ma usun, et inimesed on need asjad pigem läbi mõelnud. Et nad... Mul on küsimus, et kuidas Hannes saab teada, et sa oled talle abielu ettepaneku teinud? Talle tuleb e-mail selle kohta. Teavitus, et rahvastikuregistris on teda ootamas üks ettepanek. Ma küsin ka lahutuse kohta, et kas seal peab ikkagi füüsiliselt kohale minema lõpuks? Jaa, lahutus on praegu täiesti füüsiliselt. Ei, ma mõtlen seda tuleviku versiooni. Vot, see on hea küsimus. Et kuna sellega töö alles algab, et eks siis näha ole, et kui palju jääb füüsilisi ja kui palju selliseid elektroonseid või digitaalseid samme. Ma läks korra abiellumise juurest eemale tagasi sellise suure vaate peale, ja. et iseenest slaidid kannatavad kõike, et kuidas te plaanite tagada, et erinevad riigiasutused või institutsioonid päriselt neid põhimõtteid rakendaks ja tekiks nagu selline koostalitlusvõimeline suur süsteem? No, tegelikult eelkõige esimene samm, mille peale me nagu esialgu panustame, ongi see, et see sama... Noh, valge raamat, mis nüüd muutub selliseks nii-öelda jagamisküpseks selles mõttes, et sinna on juba võimalik, inimesi on, seda on võimalik jagada, inimesi on võimalik kaasata. Ja et üks asi on kindlasti see, et erinevad riigiasutused saavad oma sõna sinna kindlasti sekka öelda, et kuidas see toimib. Aga teisalt on see rakenduskava, kuidas siis valget raamatut rakendama hakata, et selle me tahaksime kindlasti teha teiste asutustega koos. Et see oleks meie kõigi oma, et me kõik tunneksime... vastutust ja vajadust seda ellu viia ja lõpuks, kui see on seotud võib-olla ka moel ühel või teisel riigi nulleelarve strateegiaga, et ka see sunnib ju tegelikult riigiasutusi natukene oma teenuseid ümber mõtestama ja olema pisut ka siis kasutajakesksemad. Ehk see on selliste erinevate tegevuste ja asjade selline kogusumma. Aga jah, ma olen nõus, et see on kindlasti päris suur mõttemaailma muutus, aga samas on tegelikult selles mõttes juba näha, et seda Noh, kasutajakesksust on nagu järjest rohkem ja rohkem tulnud riigiasutuste töödesse ja tegemistesse, ehk et ühe enam pannakse ennast tegelikult selle lõppkasutaja kingadesse ja vaadatakse seda, et kuidas tema seda kõike tunneb ja tajub. Et ma arvan, et see ei ole üldse Mission Impossible. Ehk siis, et ma saan aru, et me peaksime olema nagu optimistlikud selles osas, et selliseid pealkirju, et ahju toetuse küsija peab esitama maksuameti andmed tulude kohta, et selliseid asju me siis pärast selle whitepaperi nagu läbi seedimist riigi aparaadis ei enam ei. No ma vähemalt, me Loe. Proovime meie enda poolt MKM-is teha küll kõik, mis võimalik, et sellised asju enam ei ole. Et no see, et nüüd järgmisest aastast on kõik hästi inimkeskne, no seda ma kindlasti lubada ei saa. Aga no ma arvan, et mingisugune väga paljud asjad saavad siin tõesti mõne aasta ajaraamis muutuda ja mõned kindlasti pikema. Et võib-olla viiest aastast räägime. Küsiks ühe küsimuse veel, et... Kõik see eeldab mu tohutud andmete vahetamist ja mulle jääb natuke sellele mulje, et noh, riik teab siis nagu kõik riigiasutused teavad minu kohta enam-vähem kõike, et kas te arvestate ka sellega, et sul on mingi opt-out versioon, ehk siis, et ma tahan, et te ei teaks must mitte midagi, ei salvestaks mitte midagi? Jaa, nagu ma ütlesin, et tegelikult kuna ongi inimeste selline personaalsustunnetus on erinev ja privaatsustunnetus eelkõige, et siis kindlasti nagu tahaks, et on võimalik nagu saada asju nii-öelda vanal ja tavapärasel moel. See, et see nüüd nagu täiesti ilma andmeteta toimuks, see kahjuks see või õnneks ei ole võimalik, sellepärast, et kui ka füüsiliselt kuhugi kohale minna, ka siis te annate ju oma andmed, ka siis neid säilitatakse. Aga tegelikult üldiselt küll, jah, see kogu see... õigusruum selleks, et see andmete kasutamine oleks läbipaistev, õiguspärane ja nii edasi, et see on tegelikult samamoodi töös, et kindlasti ei ole see eesmärk, et riik tekitaks mingisuguse mega andmebaasi kõikide inimeste kõikidest andmetest, absoluutselt mitte, vaid pigem on mõte selles, et õigel ajal on võimalik neid andmeid nii-öelda kombineerida selleks, et inimesele pakkuda siis mugavat teenust. Te mainisite, et nii-öelda arendatakse nutitelefonidesse neid lahendusi ja teiseks vaadates kogu seda asja, see eeldab ikkagi küllaltki niisugust korralikku digipädevust, mis on meil kõigil siin olemas, mis me nagu vaikimisi eeldame, et enamusel inimestel on olemas, aga tegelikult no ma vaatiks mõtlen oma vanemate peale, kes ei ole kõige nooremad, kuigi on nagu kõbusad ja aktiivsed igat pidi, et
et minu meelest siin jookseb sisse nagu kaks sellist diskrimineerivat momenti, et esiteks selline ealine diskrimineerimine, sest me nii-öelda loome seda teatud kontingentile ja vaatamata sellele, et me ei saa öelda, et noh, siin on mingi vanuse piir nagu, et vanematele enam pole kasutada võimalik, nad lihtsalt no, erinevate põhjustel ei tee seda ja teiseks me nagu eeldame vaikimisi, et igal inimes on olemas selline päris kallis asi, et võibolla kuskil Eestis on päris palju inimesi, kellel ei ole jõukohane sellist asja omada. Et kas te olete mõelnud nende aspektide peale ka? Ja tegelikult küll, kuna mul aega jäi natukene vähemaks, kui esialgu oli planeeritud ja siis ma unustasin kiirustades ütlemata, et kindlasti ei ole see nagu selles mõttes see personaalne riik nagu nii-öelda klassikalises mõttes siis digiriigi järgmine samm. Et tegelikult mõte on pigem selles, et ongi see, et erinevad ühiskonnagruppid oleksid võibolla tõesti rohkem kaasatud, neil oleksid suuremad võimalused neid teenuseid mugavalt kasutada. Ehk et ja tõepoolest üks võimalus nutitelefon, kellel see olemas on, väga paljudel see muidugi on olemas, aga inimesed, kellel ei ole pädevust, ei ole nutitelefoni ja need asja, et tegelikult meie oma mõttes oleme mõelnud, et pigem mitte see, et see mugav teenus on ainult see, mida ma saan ise vajutada, klõpsida ja nii edasi, vaid vajadusel tegelikult ka telefoni kõne kaugusel, et inimesed noh, räägivad ikkagi üldjuhul päris hea meelega, võibolla vanemajaalised veel tihti lugu võibolla rohkemgi, ehk et tegelikult siis tehnoloogia abil on see siis AI või midagi muud, on võimalik tuvastada, et tõepoolest, et noh, mina olen Kaili Tammann ja tõepoolest ma saangi siis oma selle õiguse realiseeritud või võimaluse kasutades siis telefoni abil. Ehk et jah, tõepoolest me oleme kõigile mõelnud, et seal on isegi meil üks oluline eesmärk, et kõik ühiskonna grupid oleksid lõimitud või kaasatud. Küsiks ühe küsimuse. Ja. Kui järgmise aasta lõpus on meil lahutus ka olemas digis, siis kas me võime öelda, et meil on 100% digitaalne riik? Jah, sellepärast, et nagu nii-öelda suured olulised teenused on kindlasti digitaalselt kättesaadavad ja üldjuhul nad on ikkagi meil ju suhteliselt nagu nii-öelda algusest lõpuni, et mitte nagu võibolla vanas Euroopas paljudes riikides, kus see e-teenus tihti lugu ongi see, et ma täidan ära mingi PDF-formi, saadan selle ja siis ma lähen kuhugi kohale ja nii edasi ja nii edasi. Mul on kaks küsimust. Et üks küsimus on seotud sellega, et kui me räägime personaalsest riigist, eks ole, see üks teema on, mis me palju oleme kokku puutunud, on see, et näiteks toetused peaks olema vajaduspõhised. Et selle kohta ma nagu väga palju midagi kuulnud, kuidas me selle teemaga nagu liigume ja kuidas see nagu ka haakub sellega, et kui mõned inimesed teevad opt-outi, et nende polegi andmed seal. Kuidas me need kaks teemat nagu ühte kokku nagu pakime ja teine on üldsem, et kas see opt-outi võimalus tähendab ka seda, et lihtsalt osadel inimestel osad teenused ei ole kättesaadavad või on tunduvalt halvemini kättesaadavad? Et võibolla need kaks küsimust. Ma alustan tagant poolt, et tegelikult kõik need kohustused, mis riigina on ikkagi teenuseid pakkuda, et see endiselt jääb riigile alles, et pigem ongi see, et ta võibolla tõenäoliselt siis pisut ebamugavam, et ta võibolla ei ole niimoodi kas ühe nupuvajutuse kaugusel, et võibolla tõepoolest tuleb siis erinevaid andmeid esitada, erinevaid taotlusi täita, aga see, mis puutub sellesse, et kui kaugel on siis sellised vajaduspõhised toetused, et tegelikult nüüd riik ongi alustanud seda suuremat nulleelarve projekti ja sotsiaalministeerium on üks esimestest ministeeriumitest, mis on selles projektis, ehk et tõenäoliselt siis suveks peaks olema pilt natukene selgem, et kuidas seda vajaduspõhisust rakendama päriselt hakatakse. Aitäh kõigepealt Kaili sulle. Ja, ma loodan, et sa...